Political and church leaders in Kabale district have today eulogized Martin Kimusya Barinjunaki as a patriotic servant and opinion leader who stuck to the principles of love, trustworthiness, care and being a role model to many in Maziba sub-county. These described the fallen retired teacher as a visionary leader who fought for the education of everyone, ultimately advocating for peace and development in the community. Nk'oku basho baabaire nibakundana, wango neeshara ebintu terikwombeka kandi terikufuna. During the burial mass of the late Martin Barinjunaki today at Kigarama Primary School grounds in Kigarama Parish, Maziba Sub-County, the parish priest for St. Kizito Maziba Catholic Parish, Reverend Father Ecleo Kiwanuka, charged Christians to take on the role of praying for the dead, for this will help their souls on securing their journeys to heaven and face judgment day. Tumanye ngu n'obuvunaanyizibwa bwaitu nk'Abakristo okushabira abafiire. Orumwe nitubura, mwena abari aha, nimanya twakora ebintu bingi, konka byona ebi twakora ekikubaasa kugasira Martin n'esaara. Ebindi n'ebyaitu. Abamwe mwateeka, mwagura amaizi, Martin takyenda kurya. Mwaho ebyo twakora byona n'ebyaitu. Ekyo kye turimu nikyo ekikubaasa kugasira mutaahi waitu. Nitubaasa okwebuuza, obw'enki Kereziya neesoborora eta? Kereziya n'emwe, konka eine ebicweka bishatu. Twine ekicweka ekyaitu eky'abari aha, twine Kereziya ey'omu purigatori, kandi n'Ekereziya ey'omu iguru. According to Alexander Kyokwijuka, the late Barinjunaki's nephew, Barinjunaki will be remembered for his magnitudinal impact in the area, especially in triggering for the education of most locals, especially the children in Ndorwa East constituency, Kigarama Parish in particular, and further for his clean mind that championed for the development of the area through infrastructure and health improvement. Muzeeyi Barinjunaki Kemusya Martin naija kwijukwa nk'omuntu obaire aine integrity, arikukunda entunguuka kandi arikukunda abantu. Akaba ari omushomesa otendekirwe kandi eby'obushomesa akabikora, nangwa amashomero nka za Kyanamira ahu yaabaire headmaster nibamwijuka nk'omuntu owaabaire atarya nguzi, owaabaire akozesa esente nk'oku baazisindika, akazikozesa akakora entunguuka omu ishomero kandi akajumbira abandi boona ngu babaase kwetaba omu by'obwegyese n'Abanyakigarama baingi boona. Muzeeyi Martin nitwija kumwijuka arikukora na National Identification Regulatory Authority barikuregisitaringa IDs na Electoral Commission. Nitumwijuka nk'omuntu owaayemereire aha mazima akabaasa kworeka ngu amaraka g'abantu gaarugayo nk'oku gaine kurugayo, oihireho eby'okuryangatanisa naki, ebyo tarabigiiremu kandi nitwija kumwijuka nk'omuntu abaire aine amazima, arikukunda amazima kandi arikukunda obwesigwa. Kyokwijuka further says that Barinjunaki will be remembered for pushing the establishment of Kigarama Health Centre 2 and extending tapped water to every household in the Kigarama parish. Abanyakigarama bakaba bakira kugira obuzibu bw'amaizi, konka hariho omuzeeyi akaruga aha yaaza aha omwe aha baana abu yaashomiise arikukora omu maizi yaamugira ati Abanyakigarama nibenda amaizi. Ab'amaizi baija baabaasa kuteeka amaizi Kigarama, so hati abantu titwakiine kizibu ky'amaizi kushanga nitunywa amaizi g'ebyagaana n'ag'ente zirikunyweramu, twine tapped water. Buri ka eine taapu haihi nayo, nitubaasa kutaha amaizi tukakozesa amaizi marungi. Muzeeyi Martin naija n'okwijukwa kugira ngu niwe yaagambiire aba Muvumbi Hydro Power Plant barikwija kwombeka daamu kunu Kigarama Kamuhiigi, akabagira ati amashanyarazi mwagareeta kwonka Abanyakigarama baine ebirikubaruma bingi. Yaabagira ati nitwenda eirwariro kandi baayombeka Kigarama Health Centre 2 erikuhweraho Abanyakigarama aha ndwara ezimwe na zitari zimwe na zimwe. Barinjunaki's children eulogized their father as someone who considered education first and took it as a responsibility for advocating for education in the area. Ebintu ebi akukunda naraara akashemererwa, muhurikize omuranga gweye, muguteeke omu nkora, mushomese abaana. Okushomesa abaana noofuniramu obusingye otunguure eihanga. Ekya dada okutwarwa nikiza kubanyiga munonga, kwonka mutushabire ngu tubaase kukora n'amaani tureebe ngu twakavaringaho. Other mourners remember Barinjunaki as a straightforward man who prioritized trustworthiness amidst assisted individuals in the community. Oba n'akakiikuru oba niki, naakukunda nk'oku ori. Kwonka the baseline bukaba buri obwesigwa. Ku yaabaire akushomamu akantu okugira ngu noobaasa kwesigwa, trustworthiness, okaba nooteekwa kuba munywani we automatically. Kwonka on the other hand, ku akureebamu akantu k'obuteesigwa, eryo izooba obunywani bukoma aho. Omu magara ga Daddy ogu tubaire nawe, haine ebintu ebi tumwegireho bingi. Daddy n'omuntu abaire arikukunda Ruhanga, omu buri kimwe eki yaakora arikwebembeza okushaba. The late Barinjunaki Martin succumbed to nerve complications on Monday, leaving behind 16 grandchildren. A story by Jonah Namara, Robert Nyamachi for Kigezi TV.